Bismilláhir rohmánir rohím. Añárar Rohingya Mojlisor Cúrar murubbi ókkol, añárar Rohingyar ektivist ókkol, alem ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ókkol, añárar Rohingya Mojlisor Cúrar báiyain ókkol, zedúne siyasi ará loiyóre, organaizécon loiyóre, murubbi boniyóre Rohingya musolmanolla ham gorór. Añára nam ziyán Rohingya asé, yían añára hándanir nam. Ki hoiyí de? Rohingyar nam ziyán asé, yían añára Rohingya musolmanor Arkanor uore hándanir nam. Nam yíanoré Moge yó tani nofaribó, Bormaye yó tani nofaribó. 135 koum asé de, hítara honó hálotor mazé añárar namoré hári loi nofaribó. Yían duniyar lo kanunor mazé nái. Yían onora siyasot goródde báiyain ókkole hoibáre, yían añárar nam, añára raikkí de, añárar nam yían Bormattú diya yó foribó. Añárar namoré hítara zodi kensel goré, yían ítara duniyar miyóntu mujrim hísabe, gunda hísabe, dhaait hísabe, ítara dese akkonte fo óiyore aibó. Ó murubbi ókkol, añárar siyasot goródde ektivist ókkol, Rohingyar nam yían Bormaye raikkí de no, Moge raikkí de no, Kachange raikkí de no, onora añárar baddada foddadaye añárar hándanir nam yían raikkí de. Añárar miras yían, añárar nam yían, yían keéngorí ore Moge añárar namoré bodolibó? Añára honó din yían duniyar hókkor uore, duniyar kanunor mazé nái de ekkán mamala. Bormaye noiya goríyore kanun cíkaito sár duniyare, yían onora tulí dóriba. Ze tarikor mazé Amerikar president Obama Rengun giyé, hé tarikor mazé ítar nizor mukóttu hoiyé. John Kerry giyé foreign minister, tar mukóttu yó nize baze hoiyé. Rohingyar hándanor nam Rohingya, Rohingya raikkí de. Yíanor mazé honókiye mudahalat goríbolla nái. Yían onora añárattú kiyal raká foribó. Murubbi ókkol, báiyain ókkol, zedúne nái notto mallóti aijja foijjonto hókkor jomatoré hamaiyé de, kúnottú ki nam bóli hoó, pawar luksa gorí, aziya 3 bosór fán hodún Rohingya pablik báiyain ókkole, guragara báiyain ókkole, aziya zinis ibáre thifa raikkí de. 8, 10,000, 12,000 Rohingyar nojuwan fuain jan dibolla, cóhid óibolla, Mog Bormar mukabela goríbolla, ínolla ek dinor mazé hodún thiañ hóssa lage. Yían Rohingyar organaizécon ókkolottú zimma no, Rohingyar murubbi ókkolodde, onorattú ikkár uore kiyal rakí ham ín goríbolla zimma no foré? Náki zimma no? Aziya onorar guragara báiyain ókkolore lagai di, pablik báiyain ókkolore lagai di, onora duniyar siyasot loi duñror, mohor e guragara báiyain ókkolor modotor zoriya aziya duniyar uore onorar nam faiyó de yían, onora mani kiyólla no lor? Onorattú mani lowa foribó. Ar ARSA hoó de íba, Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba, terrorist no, íba uggúa Rohingyar beci hókkani self defense goródde Arkanor zagar mazé. Aziya íba zodi hóraf, hóraf, hóraf kam goittó, onora zedún ektivist baáre duñror, duniyar agamata duñror, boro boro manúic ókkol uçó boro goror, zodi ARSA ye zodi Rohingyar Arakan Rohingya Salvation Army ye héndilla zodi hóraf kam ekkán goittó buli, onora bizzoti no óita né? Bizzoti no óita né? Honó mikká, honó mikká boibolla zaga faita né? Tuáñra de hándan uba terroristor hándan, hé no hoibó né? Aijja héndilla zagar mazé onora kiccú báiyain ókkol, hom báiyain ókkol, Rohingyare, Rohingya boni, Rohingyare terrorist hoó de, beci afsus. Beci afsus, zeddúr elóm foré, héddúr akol táa foribó. Onora akol ín zurai baade, fitinar zoriya, rakor zoriya, guccár zoriya, hásorotor zoriya, onora galottú Arakan Rohingya Salvation Army re etek goródde yían beci golot. Ar onora zedún 9 October lóti aijja foijjonto etek goijjó, onora ze galottú ze hotá ún hámica hoitá, yían Daw Aung San Suu Kyi ye ki nam bóli aijja world adalotor mazé, kuthor miyónti, onora 3 bosór fán guzoijjó de, zobani nai aníyore, aijja ki nam bóli adalotor mazé, ICJ mazé elan goijjé. Te onora cíya diyó de tálla, híbaye hotá yían hoiyé de. Onora yíanoré garanti diyó de tálla, híbaye hotá yían hoiyé de. Endilla no mor báiyain. en no goijjó Allar waste. Ettefak ói zagói, añárar deccán giyói, deccán aijja mukaciya thaimot beggúne berai surai dóriyoré, enkelab báiyain óite, siyasot dolor báiyain óite, beggúne mili zuli nizor hókkan loi felok. Añára baáre zedún decót así, beggún ferecanot, honókiyó cánti nái. Añárattú dec táki, añárar deccán, añárar murubbi ókkol, enkelabi báiyain ókkole bout kucíc goijjé, beca beci kucíc goijjé, duniyar doroza baijjé, beca beci hátiyar dóijje, Bormar militari bordaror mazé bout maijjé. Lekin Allar hókum loi beggún báñgi suri, sudu budor giyé enkelabor mazé, siyasotor mazé onora ki nam buli hoó, muka uggúa faiyó, cúnali muka. Hár zoriya faiyó, lekin ARSAr zoriya onora faiyó de yián nizottú nizor gán mani lowa foribó. Añára honó ARSAr mazé zimmadar no. Añára uggúa Rohingya de hétolla, ibar bútore hókkani asé de hétolla, ibar bútore kabilot asé de hétolla. Ar añárar Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah sábe 9 Októbor lóti aijja foijjonto zedukkún hotá hoiyé, zedukkún mocuwara diyé, beggún amme óiye, beggún oke, beggún hók, beggún añára fai faiyére ekkán, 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 ekkán. Añára dece ki nam buli hoó, añárar nozorottú, añárar amir sábe ze hotá ún hoiyé, iín beggún sóiyi hotá. Allaye íbare rahámot gorouk. Íba añárar ki nam buli hoó, woli holi uda mani Rohingya kumolla. Aijja yián buzá foribó. Onora bilkúl ektalar no goijjó. Onora decóre azad gorí, dec loi onora hókumot gorógoi. Hafez Ataullah sábottú iín hókumot goitte giyé de no. Hókumot goitte giyé de no, bafor kena usól goríbolla, koumor kena usól goríbolla, koumore hók dibolla, aijja Arkanot zaiyóre, ki nam buli hoó, házir óiyoré, Arkanor miçire bukot loi dóri, aijja dece endilla hálotor uore, kañe dece jihad gorér. Etolla guragara báiyainore ar hotodin lagai diba? Ehón sámmottú aibó de thaim ibá. 2020-r bútore beci hótara óibo Rohingyar mamela. Onora en no buzó, ICJ ttú order aiccé, Bormaye no manibó. Ki goríba? ICJ ttú pabonti lagai di dóribolla buli akkuare thok goijjé, no manibó. Ki goríba? Ehón Borma 135 koumor bútottu, hás gorí Borma de Mog beci naraz Rohingya koumor uore, beci guccá Rohingya koumor uore. Ibáre ítara dece sukkáriyoré zeéngorí fare éngorí dóngco gorí felibolla Arkanor bútottu ítara ibá mastor plan zibá asé, ibá gorí zaibó. Rifuzi ók, baáre tákok, iín foraiyí de mamela. Mohór ítara yián usól goríbo. Ítarare mone hoilé terrorist, junusaitor listot di felok goi, zeén goríbo gorók goi. Ítara híinore no báfer ehón. Rohingyaye endilla goijjé né, añára Rohingyare endilla goijjúm. Hé, hoi maille, onora ki baáttu DG asé, president asé, siyasot dol asé, onora Arkanor mazé zaiba né, añárar maa boináinore basaibólla? No zaiba. Zibá maa boináinore basaibólla tiya goráiyo, híba mazé beggún golai do, beggún golai do, hátiyar do, mal do. Ki nam buli, eda hottí maille, eda hottí Mog maribó, eda hottí maille, eda hottí militari maribó. Yián baade añárattú siyasot ki asé? Yiánor uore ziyán ektelaf gorór, onora murubbi hozorot ókkole beca beci luksanor, onora gom gorí báfiyoré, e ham yiánoré, enkelab zibá asé, ibáre mozbut gorí, honó ekkán dilor bútore kissú no rakí, age ói giyé de mamela iínoré bad di, ARSA hoó de ibá Bormar ejen no diya no, aijja ICC r minti akkun tepo ói giyé. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoó de ibáre terrorist banaibólla saiyé de, duniyar kuthor mintu terrorist banai no fare. Ibá uggúa hók jomat de hétolla duniyar mazé sabut dolil loi, world duniyar dece kuthor mazé sabut ói giyé goi. Ar ki lager báiyain? Toóu zodi onora ektelaf goró de óile, yián toó onora loiyóre muthi goré báiyain, aññí ki hoiyúm? Añctó 10,000, 12,000 Rohingyar nojuwan fuain jan dibolla, cóhid óibolla, Mog Bormar mukabela goríbolla, iínolla ek dinor mazé hodún tiya hóssa lage. Yián Rohingyar organization ókkolottu zimma no, Rohingyar murubbi kuwalot de, onorattu ikkár uore kiyal rakí ham iín goríbolla zimma no foré? Náki zimma no? Aziya onorar guragara báiyain ókkolore lagai di, pablik báiyain ókkolore lagai di, onora duniyar siyasot loi duñror, mohor. E guragara báiyain ókkolor modotor zoriya aziya duniyar uore onorar nam faiyó de yián, onora mani kiyólla no lor? Onorattú mani lowa foribó. Ar ARSA hoó de ibá, Arakan Rohingya Salvation Army hoó de ibá, terrorist no. Ibá uggúa Rohingyar beci hókkani self defense gorédde Arkanor zagar mazé. Aziya íba zodi hóraf ham goittó, onora zedún activist baáre duñror, duniyar agamata duñror, boro boro manúic ókkol loi uçó boró gorór, zodi ARSA ye zodi Rohingyar, Arakan Rohingya Salvation Army ye héndilla zodi hóraf ham ekkán goittó buli, onora bizzoti no óita né? Beizzoti no óita né? Honó mikká, honó mikká boibálla zaga faita né? Tuáñra de hándan uwá terroristor hándan, hé no hoibó né? Aijja héndilla zagar mazé onorá kiccú báiyain ókkol, hom báiyain ókkol, Ruáingaré, Ruáinga boni, Ruáingaré terrorist hoódde, bicí afsús, bicí afsús. Zeddúr elóm foré, héddur akol táa foribó. Onorá akol iín zurai baade, fitinar zoriya, rakor zoriya, guccár zoriya, hásorotor zoriya, onorá galottú Arkán Ruáinga Salvation Armyre attack goródde yián bicí golot. Ar onorá zedún 9 October lóti aijja foijjonto attack goijjó, onorá ze galottú